Salbrumno ONGC company thok naitugwi bom bekak rwma bai lukurokni nok deramani koktwma kasai phai tongo uram uramno. Abo hai kheno chini mangpili o kasai phaikha Bisramganjni Sutarmura 1 number ward o. Sal kisa swkangbo Bisramganj amchaiono bom pekhak rwui nai nok dera rwmani lukurok khadumung phunukmani. Phiyaba tabukle jaga malikno phano swngya karwino borokni jagano khurui nai a jaga bom pekhak rwkha. A bom pekhak rwma bai kwbangma borokni nok tei bo dera baikha haino. Abagwino amchaini lukurok thangwi borokno borokni samungo thangnani khadumung phunuk laikha. A samung mwthangjakmani yagulono phaisok phaikha naimathangrokbo haino. Tai naimathangrok borokni dera chuba rwnai hwnwi nai borok gosikha, phiyaba borok abo bai phano borok soiliya. Aadhaar card tei account number siming twlangmani bai chwng o chobano mwthak glak, aswk bai chwng kha phurya hwnwi lukurok sai khna rwkha. Khwnai naidi borok khuktini borok tamo salaikha. Tini tamni bagwi ne, hai khe ba o jaga tamni bagwi tam problem khe sara sara saka do. Oro problem man khe ONGC bom phatirani bai phatirani phaiyani malikno khe jano gya. Saibo maya. Bo atka point achuk rwine o jaga tabuk phatina naine nai chwng sai mano. Phatiri kha. Nok phatiri kha. Hingke mana khlai kha. Mana khlai kha chwng. Haiphano borok mana mani ang tongo, khogwi phatiri nai tongo. Police rok sokpai kha. Olo police rok sokpai kha, hingke kunu kunu borok ni nok phatiri kha yang ganani. Abo komo haino, mo hai kheno, abo chwng ma ma kok sai ma tong kha, kok ma kha ta. Bwswk family rok no phatiri liya, tei kwbangma point kaijak tongo. Tabuk family to o gana o nungmani lekha jai ko oro gana gini to bwswk chwng sai maya ko. Phari kha burai borok no, je building kwtal pharijak bwswk gana ni sai maya ko. Sorkari nok mo phari kha. Tei bwswk khoti puron no hwnwi nai. Khoti puron to abo kuno haino mung simi se tlang thango abo borok. Mung simi tlang khoti puron saya. Nor khoti rok bwswk nai tong. Phati thango. Saka bo Naimwthang je phaimale bor tam kok kwchang hwnwi norno. Borok kun salangya settlement khaijak sa borok. Ma khaijak da. Oboni pore o norok ki tabuk ONGC no abo bole. Borok no ki norok samung khainai rwnai da khe riya. Chwng riya hin tongo, borok khai chesta khai tongo. Ebon chwng riya hin tongo. ADC ni CM da sabon tongnai hat bong logi borok sai tongnai. Ngore ADC permission rwjak phuru abo chwng sai miya khe sin parani permission sin ani jaga ni permission sa ano. Khurma saimi ang bum phati nok phati maru se. Ang phai sok phai se ang nogo ang bum lai toli ang bono mana khai khe tau abo tau mana ngini aro asulai tonglai bo ka samung bono khai tongnai rijak ta. Boro ang jaga khurma ang salaya. Ang nok phati biyang phati dogan je phai se nai phai sai mano. Tabok naimwthang phai boro ONGC rok khe tam kok kwchar no tam sa borok. Borok so abo nabo wng lai ne mung rohodi Aadhaar card rohodi bank account rohodi amsung so abo jang mani me le. Hingke ang je phati khe buini de, phati je yang jotono phati je nok borok khaijak nai niji. Tabo. Borok so 80 meter nai, 80 meter hachal bonjo phati tongo. Omo khe bo thaio omo tabo. Omo Sutarmura 1 number ward. Saka do lukurok. Abo hwnkhe phungni simi. Oro chwngbo aswk khel kwrwi bwla hwnkhe phai naiphai nukphai khe ta hwnkhe nukphaimani mana khaijakno jotono ho ho phainai hai phano borok maniya. Hwnkhe chwng oro ekothai sabo maniya? O uini sik bum phatirnai rok. Hwnkhe chwng saka oro ekothai chwng tesa phatire sini elkaro. Rok sadi himani borok mana maniya. Hwnkhe aboni pore hwnkhe haini hai eko nang pheng tong bo phungni simi oro achukjak. Hwnkhe boi tokar tokri wnglaikha. Hwnkhe bini bumung rok swngo. Hwnkhe swngwi nai phone number rok sankha hai wngkha. Hwnkhe aboni pore se government samungno bondo khaiwi hai hinwi salaikha. Hwnkhe abo se borok masa maniya, aboni pore ko phatirwi tongkha. Hwnkhe ayang ha kwlainai pura kotha kona kona phati baikha. Hwnkhe phainai aboni pore eko tab khe test rok khe ta. Kaibwswk rok phatikha nok? Khoti phati mani. Phati ma khe ko gana gini rok nang phati bai gara khata thaisa se ruk ba. Hwnkhe pura rwbai khe to tam de nang tam sanai sa. Aboni bagwi chwng direct rok sadi hini hwnkha ta. Sabno rok sadi samani abo. Eko je uini sik ni kotor kotor rok nang chwng phai sapai khe ta. Borok no sapai khe rok sadi ne. Hwnkhe borok khe tam tam sa borok. Kusung ya hano asa hachal bai kuno ya hani sao. Hwnkhe or to naimwthang phaijak borok tam kok kwchak kwlang norok no. Borok bai to ang basu kok ma saya kuta taisa musu phai ma ba. Hwnkhe abo kunu saya borok to thangani paikha. Aboni bagwi. Hai khe tamo uini siro bum phati mani hai khe brush nok, je puro, je phati khoti puro jabo. Abo den nini naimole boti hai. Chwng ekothai o sini elaka rok chwng to tonya rok sadi hini chwng amo hini bada khai. Mane bun brush khai me. Khlaiya i aswk si. Kwswk khlai riya chwng o sini elaka rok chwng rok sadi amo hai kok ta kok. Norok ni kok mani borok bun brush khai khe bo twi bo hai khainai norok. Abo hwnkhe chwng ma kasulainai ta jotono ek wngnai. Elaka basi jotono ma kasulainai ta. O kami o thaini mung khe tamo? Binduram Thakur Para, 1 number ward, Sutarmura. Bo bola under khlai bo? Chuilam block. Chuilam block. Phaikha, chokdiri phaikha. Sinang kun chokdiri saimya, para kun khobor saimya, meeting punyo khaya. Phatiri nok phati thamya kya, olo ang phainai phaise, duibar mana khaikha, do boro. Wngkha phatiri nini jaga o buini jaga, wngkha buini jaga phatiri phuru khe ang sao ta sari buini jaga nwng jesphano nini jaga kok saphuru nwng chup khe wngkha nini jaga saphuru simi nwng sari hinwi sao hwnkhe ang ani jaga saka bondo khainai kok ang thangmale bum suda khibir karo. Wngkha ang phainai bono wngkha sawi bum tikhlai ma rwkha. Oro khe sab sab phaijak rok tong? Oro phaijak tongo, wngkha zonal chairman tongo, sub zonal chairman chini. Sub zonal chairman khe tamo sa? Borok khe to sawai risi government bo oro permission ko, permission rijak. Hingke nwng jori se government samano block khai hingke chwng permission no nini mung rok rina, borok ni amtwi sano borok. Hingke tei obo sao ONGC rok borok no phan rwi tongo hinwi. Party no, Tripura ADC government no da, Tipra Motha no phan rwi tongo hinwi sao. Tipra Motha no phan rwi tongo borok. Sab sab, hingke kor khe sab sab bo. Sub zonal chairman. Sub zonal chairman sabo na. Tongo ang ukulok nai. Hingke tei wngkha chini Tipra Motha no je phanmani, sabo phan na bo? Sabo rw? ONGC rw tongo, ONGC rok? Bazar nok tangnani bagwi borok na wngkha phan narwkha hinwi sao chini elaka o ta. Hingke bang tabuk apot dikhaya nwng nok samung kaham khainai jokhon bazar ni phan khainai khaidi. Hingke ang haiphano ani jaga khurwi ani permission sala abo chaliya bole. Borok illegal bla ani permission bai borok ani jaga khurkha ba. Hingke plus ani nok phari tongo. Borok khoti puron saka ang saka borok 200 teka, 300 teka hadi o. Abo bai ang tang khainsa nok no kwcharma jor nok bai tongo saka boya tola boya abo. Hingke abo borok tangwi rwna gosina borok gosi abo khe. Borok abo si norok swi rwdi ang no abo pura nok kaham khe tangwi rwnai je mama namtwi khe abo borok gosi amtwi khe din saka khe. Ang phatirok mana khe borok 100 phati tong. Tabuk sub zonal rok le norok tam kor kwchar? Borok sao mane kisa misa abo wngkha abo kunu ya hinwi sao ta phil para development hai men hinwi sai tong ta abo to ani nok to khoding tong para kung borok nok no. Abo khe tongya bole. Tong nai tisa nai di, borok tabuk last paithak kono kok kwchar mankha, chwng oro, jote bobo hai. Chwng oro phatiriya pura. Para kwcharo yang yang pura para kwchar se phati tongo. Already nok se bum phatiriya. Borok sao 80 meter o he kunu wngya bo hinwi sao. Ni sini 80 meter pore phano jam tongwi tong khe pura aboni permission borok direct no naya hwnkhe. 80 meter le bwsa bisi o, or iko gana phati tongma se phati tong, omo to teibo gana sini nok. Tabuk omo samani karini hai khe ba borok bum bwras khai khe hai khe phati rikha, hai khe norokni naimole tamo botwi hai? Borok chini nok tangwi rwmani jokhon khoti puron bai tabuk swnamna sombhob ya building pura kaisa tangmani. Takmani se bondon nawi loan nawi nok tangwi tongma se swnam wngkha subaiya khu. Ang khe bo rang bai tangnai nok no. Je nokni borok bai khe tangna ba bo. Bondon loan ton nainai tabukni EMI sui tongkho. Hingke kirek hingke borok 300 teka 1000 kaisa rwno. Bisi mano 20,000 rwna, 20,000 bai to ang nok complete khe tangmaya. A kwchar major phati mani abo. Ang bagwi chwng oro phatiriya hinwi sakha ta. Tabuk paithak nini naharmung, hai khe ba nini naimung, hai khe ba kami amchai joto lukurokni. Nwng naharmung le botwi hai phatiri khe ba chanai ja, phatiri khe chanai botwi. Oro to ani naimung ni ya do, kok kaisa ta. Parani pura elaka borok no gosi tongo, oro khaina muchungya, khaya hinwi sao borok. Hingke tabuk jotono tongo, nakhe borok meeting phano achugwi satung. Tini sai phano ba khana phano meeting achugwi borok permission natung parani. Para permission khe rwthung borok. Ang to ani jaga to riliya paikha. Hingke parani borok to gosi gosi borok meeting achugya saya direct khui khi paikha. Already phari tongkha, nokphang semya bini jaga phari tongmani. Je phaina khe 300 teka hadio, 220 teka hadio amtwi khe. Baksa hingke Aadhaar card twlang thango rang rwo nono hinwi. Sab, sab twlang abo? Abo khe ONGC party rok twlang laio. ONGC party rok. Hingke ONGC party rok no tamo hinwi kok kwcharwi kwlangba? Borok hingke sao phatiri thanglai kunu wngya, ang no kunu khoti wngya. Amtwi sao ta, hingke khoti wngya phano wngwi se tongo. Hingke abo nungle chwng nasingwi tongle buphuru wngno teibo phati no hinwi nai. Hingke norok khe borok no bum phati rwya, bwra saina ta khai rwya abo? Chwng oro khai rwya, borok bolong khai chwng mana khaiya. Chini no para kwchal chwng khai rwya ta. Chwng to para kwchal nai la. Nwng nogo thangpai hwnkhe nwng nogo phunukhe nogo phatijak kwbangma tongo. Kwbangma nok oro borokni phatijak nok. Nok phatima phainai to. Hwnkhe bini bo nok phatikha.